Uummannami eqqaavissuaq ikuallalermat pujuliorujussuarpoq. Anorillu sammivia pujoq illoqarfiup imeqarfiata tungaanut ingerlaartimmagu Uummannami ernumasoqarpoq. Nalunaarfigineqarneq ajorpugut eqqaavissuup ikumareernerata kingorna qanoq imerput pitsaassuteqartiginersoq. Eqqumiitsuliornerup silarsuaaniit Qanoruup naalernerani takusaqarumaarpugut, maajip ulluisa 17-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami eqqaavissuup ikuallannerata avatangiisinut mingutsitsisinnaanera kiisalu sunniutai pillugit naammaginartumik paasissutissiisoqannginnera Uummannarmiumut nalornisitsilerpoq. Uummannami innuttaasut ilaat illoqarfiup ernga mingutsinneqarsimanersoq apeqquserpaa. Eqqaavit qulaatuginnguaniipput imeqarfipput. Taavalu assarnertillugu eqqaavillu ikumatillugu pujoq tappikunga imeqarfitta tungaanut ingerlasuaannarpoq. Taavalu ikumanikut teqqalasut tappassumik tungaanut aamma assarnertillugu sammisarlutik. Taamaattumik peqqissutsimut imermullu ilaatigut eqqarsarnartoqartorujussuuvoq assigiinngitsutigut. Eqqagassalerineq kommuninit isumagineqartarpoq. Una inatsit 1993-imit atuutilersoq aallaavigalugu eqqakkanik ikuallaasoqaqqusaanngilaq, immikkullu akuersissummik qinnuteqarnikut ikuallaasoqartarpoq. Taamatullu eqqaavissuaq ikuallalernerani imeqarfiup dioxininik allanillu arrortikkuminaatsunik akoqalersimanissaanik Uummannarmiup ernummataa Avannaata Kommuniani teknikkikkut ingerlatsivimmi pisortap pissutissaqannginnerarpaa. Isumaqarpunga innuttaasut imatut ernumassanngitsut aamma nunatsinni eqqaavissuit ikumasarneri takornartaanngillat. Eqqaaveqarnermut tunngasunik ilisimasallip innuttaasut eqqaaviup ikuallattarneri pillugit ernumassutissaqartut KNR-imut erseqqissaatigaa. Putsup qanoq akoqartiginera ilisimanngilara, pujorli akoqarluarpat taava saffiugassat oqimaatsut ilaat malussarniutinik ajoqusiisinnaapput naarmiunillu ajoqusiisinnaallutik. Dioxin kræfteqalersitsisinnaavoq allatigullu sunniuteqarsinnaalluni. Taamaammat putsumit sunnerneqangaatsiarneq napparsimalissutaasinnaavoq. Uummannami innuttaasut ilaat ikuallaaviup pujua avatangiisinut inunnullu qanoq peqqissutsimut navianaateqarsinnaaneranik paasissutissiiffigineqarneq ajornertik eqqarsarnartoqartippaa. Nalunaarfigineqarneq ajorpugut eqqaavissuup ikumareernerata kingorna qanoq imerput pitsaassuteqartiginersoq. Avannaata Kommunianit innuttaasunut paasissutissiisarnertik pitsaanerusinnaasoq nassuerutigaat. Pikkoriffiginerusinnaavagut qanoq innuttaasunut eqqakkat piviusunnaarsinneri sunniuteqartarput imaluunniit eqqakkat qanoq avatangiisitsinnut sunniuteqartarneri pitsaanerusumik uagut kommuniminngaanniit immaqa aamma Namminersorlutik Oqartussat suleqatigalugit annerusumik paasissutissiuussitigineri suliniutigisarsinnaavagut. Uummannap ernga immikkut misissorneqartoq Nukissiorfiit tusagassiutitigut nalunaarumminni allapput. Imeq mingutsinneqarsimanersoq Nukissiorfimmiit maannakkuugallartoq nalileruminaatinneqarpoq. Imeq tappiorannartortaqarnersoq allanillu akuutissanik akoqarnersoq misissorneqassasoq Nukissiorfiit aamma allapput. Aleqa Hammond Inatsisartuni ataatsimiititaliat pingaarnersaasa ilaanni qinigaaffimmi uani siulittaasuusaaq. Tamanna ippassaq aalajangerneqarpoq. Aleqa Hammond Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Folketingimi ilaasortaareerpoq. Tassani nunarput pillugu ataatsimiititaliami siulittaasuulluni. Tamatuma saniatigut Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasussanngorpoq. Taamaalilluni upernaaq manna qinersinissap tungaanut siulittaasuusoq Aaja Chemnitz Larsen aamma Folketingimi ilaasortaasoq kingoraassavaa. Aleqa Hammond ataatsimiititaliami marlunni siulittaasunngornera pillunga apersorniaraluarparput, ullumili pisinnaanani oqaatigaa. Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnissaat sisamanngorneq maajip 24-ani aamma maajip 28-ani ingerlanneqassasut Inatsisartut allattoqarfiannit ilisimatitsissutigineqarpoq. Immikkut ittumik ataatsimiinnermi ilaatigut Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit kiisalu Qaqortumi mittarfissap sananeqarnissaanut aningaasalersorneqarnissaanut sinaakkutissatut siunnersuutit eqqartorneqassallutik. Inatsisartut nittartagaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Arnaq 50 missaani ukiulik qaammatini arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Qaasuitsup Eqqartuussiviata aamma Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata isumaqatigiillutik aalajangiuppaat. Arnap utoqqasaap pineqaatissinneqartup uigisimasani Angullu Alla Qaqortuumik immersimasumik siorna novembarimi qunusaarpai. Taama pisoqarnerani politiit kalerrinneqarput. Ilulissanilu aqqusinermi suliffeqarfiusumi politiit aamma arnamik Qaqortuumik qunusaarneqarput. Taamaaliornerani politiit siuasaaralutik igeriarput, arnallu Qaqortooq ilissagaa nilliaffigalugu arnarlu taamaaliorpoq politiinillu tigusarineqarluni. Danmarkimi naalakkersuisut nunatsinni mittarfiliortiternissaq oqaloqatigiissutigerusuppaat. Nunatsinni Kinameersut mittarfiliussappata sillimaniarneq nunanullu allanut tunngasunut politikki kallorneqassanersut danskit naalakkersuisuisa nunatta naalakkersuisui oqaloqatigerusuppaat. Nunanut allanut tunngasunut politikkimut ataatsimiititaliami Folketingimi eqqartoreerlugit nunanut allanut tunngasunut ministeri Anders Samuelsen ullumi taama oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nunatsinni mittarfissualiortoqarnissaanut Danmark akuliuteqqunagu qineqqusaarnermi oqariartuuteqareerpoq. Isiginnittaaseq taanna nalunngilarput. Sillimaniarnermut nunanullu allanut tunnganniippata ilumoorpoq akuliuttussaatitaanngitsugut. Killormoorpalli akuliuttussaatitaavugut, Anders Samuelsen oqarpoq. Nunanut allanut tunngasunut ministeri Anders Samuelsen marlunngorpat Ilulissiassaaq. Nunatta kujaterpiaani ukiortaarsimalaaginnartoq appat toquinnarsimasut siumorneqartarput, misissuinerlu perlerlutik toqusimasut takutikkaat paasineqartoq Pinngortitaleriffik tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Danmarkimi inuussutissalerinermik ilisimatusarfiup DTU, Veterinær Instituttip, Danmarks Tekniske Universitetip ataaniittup Pinngortitaleriffiullu misissuineranit tamanna erserpoq. Piniartut appanik toquinnarsimasunik sumiiffinnit assigiinngitsuniit ilisimatusarfeqarfinnit pineqartunit katersitinneqarput, taamaalilluni appat katillugit 20-t misissuiffigineqarlutik. Appat misissorneqartut saluttuararsuupput, ukiumilu oqimaassusereerikkaluttaminnik 40 procentimik oqinnerullutik. Appat misissorneqartut ilaat pingasut timmissat nualluutaannik nappaateqartut paasineqarpoq, kisiannili taanna sakkortuumik tuniluuttuugani. Erseqqissaasutigissavarput aatsaaginnaq appat assitaliunneqartut nutaarsiassamut attuumassuteqanngimmata. Imminut toquttoqarsimatillugu imminulluunniit toqunnissamik siorasaarisoqarsimatillugu eqqugaasunut oqaloqatiginnissinnaaneq Kommune Kujallermi pikkorissartitsissutigineqarpoq. Tamannalu pisariaqartinneqaqisoq paasinarsivoq. Campus Kujallermi ilinniartut najugaqarfiisa ilaanni siorna tupannartumik misigisaqarput. Ukiarmi nalaataqarpugut ajoraluartumik inuusuttumik, ukiukkut ittumik imminut toqussimasumik. Taannaanngilarli. Taassuma saniatigut siorasaarisarnerit aammalu imminoriarnerit nalaatarpagut. Ajoraluartumik akulikipput. Aamma unamminarsinnaasarput taamatut inissisimasoqartillugu. Alianartumik pisoqartillugu iliuusissaq nalornissutigineqartarpoq. Iliuusissaaleqinarsinnaasarpoq. Naak iliuuseqaraluarluta imatut misiginarluni naammannerpoq. Imminut aperinarsinnaasarpoq. Nunatsinni ukioq kingulleq 2017-imi imminut toqussimasut 40-upput, taakkunannga arfinillit Kommune Kujallermi. Taamaammat eqqugasunut oqaloqatiginninnissamik pikkorissartitsisoqartarnissaa pisariaqartinneqarpoq. Pisariaqartitsisuguluuvugut pikkorissaanissamut maani Kujataani immaqa sineriak tamarmi. Nunatsinni taanna ajoraluartumik nalaatartorujussuarput imminut toquttut taavalu imminut toqunnissaminnik siorasaarisit. Alianartumik pisoqartillugu eqqugasunut oqaloqatiginninnermik pikkorissaasartut Danmarkimeersut Livslinjemik taaguuteqartut pikkorissartitsineranni Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik Kommune Kujallerlu aaqqissuussipput. Tassa kommuni ataasiakkaarlugit, kommuni tikillugit pikkorissaasarnissaq taanna, qanoruna, tassuunaatigut aaqqissorparput, taava massakkut Kommune Kujallermi tassa pikkorissaaneq ingerlavoq. Pisariaqartitsisoqarnera Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmiit aamma aajutsimaneqanngilaq. Pisariaqartorujorujussuuvoq, illoqarfiit tikitakka, suleqatikka, kommunit, napparsimmaveqarfik, politiillu tamarmik ilinniarfeqarfiillu tamarmik pisariaqartitsipput. Kommune Kujallermi pikkorissaaneq iluatsilluartutut naliliiffigaat. Iluatsilluaqaaq isumannik amerlaqaagut. Tassa 50 sinnerpaat maani Kujataaninngaanniit, Narsaminngaanniillu, Nanortalimminngaanniillu peqataasoqarpoq aamma. Taavalu susassaqartut inuusuttuaqqanik meeqqanillu amerlasuut peqataallutik. Nuannersorujussuuvoq inuit piumassuseqarlutik naak oqimaakkaluaqisut ilaa eqqartugarput, kisianni qaangerusullugu piumassuseqarlutik pikkorissarnerat taanna nuannersorujussuuvoq. Campus Kujallermilumi aamma ilinniartut najugaqarfianni pisortaq sakkussaqarlualerluni misigisimavoq. Misigisimavugut sakkussaqarfigillualerlugit. Pisariaqartinnikooqaarput. Taavalu maannakkut neqeroorut taanna takkunnera qujanartorujussuuvoq. Pissarsiagut ulluni kingullerni taakku aallaavigalugit ersarissisukuluuvoq qanoq isigisanerluta. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut imaluunniit misigissutsikkut nanertuuteqartut oqarasuaamut 146-mut sianerlutik ikiorserneqarsinnaapput. Tassa oqarasuaamut 146-mut unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sianertoqarsinnaalluni. Qaanaami meeqqat atugarisaat qanimut takuniarlugit paasissutissiiniarlutillu Meeqqat Illersuisuat aamma meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivik MIO maajip naalernerani Qaanaamiissapput. Qaanaami meeqqat atugarisaat Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannut naleqqunnersut paasiniarneqassaaq. Taamaammat meeqqat inersimasullu oqaloqatigineqassapput, taassuma saniatigut MIO pisinnaatitaaffiit pillugit atuartunik paasitsiniaalluni sammisaqartitsissaaq. Atuartullu ineqarfiat aamma pulaarneqassalluni. Atuarfimmi kommunimilu sulisut aamma ataatsimeeqatigineqassapput. Angalaneq maajip 30-aniit juunip arfernganut pissaaq. Meeqqat Illersuisuat sumi qaqugulu naapineqarsinnaanersoq illoqarfimmi plakatinik nivinngaasoqarneratigut ilaatigut ilisimatitsissutigineqarumaarput. Nappaatip toqqutaasinnaasup tuniluuttartullu Ebolap illoqarfissuarni atugaalernissaa aarlerigineqartartoq piviusunngorpoq. Congomi illoqarfimmi Mbandakami innuttaasut ilaat Ebolamik tunillanneqarsimavoq. Nappaatip taassuma illoqarfissuarmi millionit missaanik innuttaassusilimmi tuniluutilersimanerata takutippaa nappaatip atugaanera allanngoriartortoq. DR Congop peqqissutsimut ministeria Oly Ilunga ippassaq pingasunngornermi oqarpoq. Suliniaqatigiiffiit arlallit akiuiniarnermi peqataapput, UNICEF-imeersullu qanimut malinnaasut tuniluussinnaanera aamma ernummatigaat. I'm just back from a fact-finding mission in Bikoro. Congomi Bikoromeeqqammerpunga. Tassaniippoq Ebola pillugu misissuivik. Suliassaqaqisoq takusinnaavara. Nunamilu Oqartussat peqqinnissaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffissuaq WHO allallu suleqatigalugit sulipallattariaqarpugut. Arnat niviarsiaqqallu nakorsamit Larry Nazzarimit Michigan State Universitymi atorfeqarnerani kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut 3,16 milliard koruuninik Ilinniarfeqarfimmit taarsiiffigineqarnissaat isumaqatigiissutaasoq Michigan State University nittartakkamini ilisimatitsivoq. Are you guilty, sir? I said my plea. Exactly. Arnat niviarsiaqqallu 332 Larry Nazzarimit atornerlugaasimasut 2,7 milliardingajannik taarsiiffigineqassapput. Atornerlugaasimasulli suli amerlanerunissaat naatsorsuutigineqarmat 474 million koruunit taakkununnga aamma illikartinneqarput. Larry Nassar eqaarsaartartunut ilaatigut USA sinnerlugu OL-imut peqataasussanut nakorsaanermini kinguaassiuutitigut atornerluisarsimasoq dr.dk allappoq. Prince Harry nuliassaalu Meghan Markle arfininngorpat katinnissaanut tuluit qilanaarput. Katerlaallu sanioqquppata isigilluarumallugit issiaffissaminnut ingereertut takussaapput. Aajukulu Windsorip illussaarsuata akiani inissaminnut ingereersimasut. I'm staying here, I'm sitting in this chair and I'm Maaniiginnassaanga, issiavinni issiaannassaanga nikinnavianngilangalu. Aatsaat anertarfiliassagaangama inissisimaffik pitsaasorujussuuvoq. Uani qamutit sangusariaqalerpata aappariit takulluarsinnaassavakka, ila nuannissaqaaq. I'm over the moon to think Harry's getting married. Harryp katilernera nuannaarutigisorujussuuara, sivisuumik tamanna utaqqisimavarput. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaata inissisimaffissaa sumiissanersoq siulersuisunit siunnersuutigineqaqqammerpoq. Saqqummersitsivissammi pilersaarutaaleramili sumut inissinneqarnissaa nalornissutaavoq. Maannali inissisimaffissamik siunnersuut ajunngilluinnartoq eqqumiitsuliortoq isumaqarpoq. Avatangiiseqartariaqarami kusanartumik. Sila ullumi anorlikujuppoq. Maanilu tummaarisatsinni, tassa Nuummi Nuussuup Qinngorpullu akornanni, una nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaa sananeqassasoq pilersaarutaaleraluarpoq. Inissisimaffissatulli siunnersuut eqqumiitsuliortup Aka Høegh takugamiuk nuannaajummersimanngilaq. Uanga immaqa aliatsannerpaavunga iluamik isinni takullugu. Qialaartikasiivunga oqarpunga naai uanga saperpara. Aka Høegh nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsiviata aningaasaateqarfiata siulersuisuini siulittaasup tulleraa. Saqqummersitsivissallu maani angallaffiusup timmisartullu qulaavaaffigisaannut inissinneqarnissaa siulersuisut iluarisimanngeqaat. Saqqummersitsivissaq siullermik pilersaarutaaleramimi maani tuapannguanut inissinneqassasoq aalajangerneqaraluarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumiilli siorna pilersaarusiaminnik saqqummiussaani aalajangerneqarpoq naluttarfiup Maliup Issittumilu arsaattarfissuassap eqqaanut inissisimaffissaa nuunneqassasoq. Siulersuisuniilli tamanna naammagineqarsimanngilaq. Tulluavinnginnami una katersugaasivissaq imatut pingaaruteqarami aamma avatangiisii kusanarnissaa, ornikkuminarnissaa. Taamaammallu saqqummersitsivissap inissisimaffissaa Nuummi Tele-Postip allaffiata tunuanut C.E. Jensenip aqqutaanut illoqarfimmut qaninnerusumut nuunnissaa kommunimit siunnersuutigineqarpoq siulersuisunit iluarisimaarneqarneroqisumit. Aamma nuannaarnerput tullilivugut kusanagaarmi inissiffissaa. Inissisimaffissaq nutaaq aallaavigalugu kommuni ukiup affaata missaa atorlugu pilersaarusiussasut nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsiviata aningaasaateqarfiata siulersuisuini siulittaasoq Josef Motzfeldt naliliivoq. Saqqummersitsivissarli maanga inissinneqassappat eqqumiitsuliortup pissutissaqarsoraa. Kusanarnerusumik inissisinnaannginnami allat. Avatangiisaa kusanarnermik isikkivissuaq taavalu illoqarfimmi qanilluni tamanna. Ila angalaarfissarmat kusanarnermik. Inissisimaffissarlu kusanarluinnarmat eqqumiitsuliortoq misilittagartooq neriuuteqarluarpoq. Tamatsinnut eqqumiitsuliat takisassanngorlugu inuup sanaarimmagit. Taamatut iserfiginissaa eqqarsartitsinissaa neriuppunga maani isersoq. Nuannernerusoqarsinnaanngilaq. Nunatta eqqumiitsulianik saqqummersitsivissaanut tunngatillugu aningaasartuutissat 2012-imi 205 million koruuniunissaat naatsorsuutaagaluarpoq. Saqqummersitsivissallu 260 million koruuninik maanna aningaasartuuteqarfiunissaa naatsorsuutaavoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.